Ah oui. Ah, ya, ya, ya. Avec la carte, il y avait la carte. Dans la cave, quand Voilà la qui viande et tout, ben, on avait beau mettre des torchons, des Eh tout, ben, les je vais en aller, je prends ma voix, parce que ma règle de tout l'argent. La Marseille. Hag an noz ori, Ah, di là, mais il y avait. Ouais, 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 c'est de la firma, On a ya, des oui, oui. photos de ça, je Ya, mais we un tamm problem o tu ur son. Ah. Ça me bloquait leur son. Ah, ben sur son ben, ben, ni me voilà. Son, son, son. Pas le même club. Car nous nous kleve vin bar klevinier avec l'arrêt de un densin l'art 3 ou 5 avec une den où il konz hag une drame de kleve d'une anahal. Nous l'arrêt argon d'aner de che fort à Amzir, enfin argon Ah oui. Aïe, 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 aïe. Ya, ya, Argon d'Aner, oui. Ya, ya. Ça veut Argon dire- d'Aner. C'est après lui que j'ai entendu ça. quoi. Ya, ya. Ah, Mais- Et on commence à faire Ya. Papa, Ah, papa. Ya, Il doit l'en ben, me l'en ben, Argon d'Aner, me Ah, ya. Ma allora il gueux, ma allora Ya, Ah, ya. Si, si je mens, c'est après. Ah oui. Ya, ya, mais Alors, Argon la d'Aner. gueule, ma l'air, Ya, ya. non, Dat is veel langer, ça. Ya, oh là là. Laurent, Non, mais Laurent ne- Gueux, ni ma pleure. mère, Ya, ya, ni gueule. Au moins on dit plus ça, mais moi j'ai entendu ça avant en breton. Ya, mais pas en breton. Ah, mais mieux de la Hein? Aziar ur bouet pe une dra tu ton kal un deben a penaos klevet enfin penaos el bout l'arrêt quoi nous sel d'or dra 5 À Dursker, De chocolat, de chocolat, à Dursker. de chocolat pétissant, non, quoi. Un seul ton à Dursker. Penaos en doe l'en ook? Un tamel Ya, salade. Ja, maar penaos de kleur. You know. Wat ze kalli Ah, c'est la deuxième de temps. Ja, ja. Ja, se le mitenek door. Ah, ja, Ya, ya. C'est le Aders. Ya, salade. Mitenek. Ya, salade, zayeni talga. De peur, quoi. Ah, ja. Un dresker. Mais un dresker el bout l'arrêt de 23 avec la Mais je suis pas non. C'est la dresker dans une antenne Scherm je bij die daar beneden in neem de nappen en uit de salade scherm dat dan met terug. Ja, die deden wij dan. A sel mitenek el bout l'arrêt Ja, ja. Ja, Door een boeit, door een Ja, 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 ja. Salade dans les talga. Ja, ja. Il quiren, il quinus. Ja, Papa, il quiren de Chandra. Non, il quiren de Chandra. Ah, mais c'est la deuxième aussi Oh, qui a papa, sacré il quiren. quinus. Ja, mais pour quiren de Chandra. Quiren, ja, ja, vous die schillen pas alors Ja, raar. quiren de Chandra. Dus moet je hoe je niet trouwen dan weer hoe je terug. Un chile mat. Azan oui, toche dans une pierre de la mais c'est celle dans une dra à drueke. Ah, ja, ja. Ah, ja, ja. C'est ja. We nou Le quiren, c'est pas encore. Ah, non, Ah non, ah non, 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 non. On a petit Oh, il y a un seul à Drucker, il y a un seul à Drucker. Ja, il y a un seul à Drucker. peur. Dans les vouit. Oh, pas tellement de bruit. Pas tellement de bruit. T'as pas un peu petit de lui, mais il te raconte quelque chose, bah oui, tu le regardes comme ça. Ja, La norzen avait bouffé. Mais ja, c'est bouché Ja, c'est ça, ja. Norzen avait bouffé. Axiar, enfin, une den a deus komz maraver hag un trefsin, une an zo krazet. Il y avait un bihan. Bihan. La enfin, klevet une tami Menestein, oui. Tami Menestein. Ah, ja, ah, ja, ja, mais klevet Ça veut dire qu'il est petit, écrasé, il vaut rien du tout, quoi. Un petit creuset. Un petit creuset. Tami creuset. Tami creuset. Non, mais azan ma tchentor non a un tam marsan de tcheu bihan, mais trich tchentor ma yum ya vizer ker. Mais on s'est fait maïseur. On est da vizer ker. Trist amene. Daar zei joh, ik ben ik Jurje a vizer ker. Jurje a vizer ker. Ya. Salut. Dans ce way avec 11 avenant hag triste non. Ya un tam un tam trist. T'as mis, T'as mis spalwer. t'as mis migraine. Migraine. T'as mis migraine. Trist, spalwer. T'as mis Ah, migraine. migraine, c'est quelqu'un qui est Migraine, c'est Hargneux, Ja, ja. Ah, ouais, mais petit, petit, maigre, hargneux. Spalwer is een trist. Een soort het al een boom tam kroven. Die mensen beloren die het op een bia. Ah non, ça, Spalwer. tam spalwer ma veille de T'as mis spalwer, ja. Scan Ja. minitje de Scan migraine minitje de Dat is migraine. Ja. Spalwer is dan was scan. En pas je die plannen in tussen de goden. Ah bah ja. Dan zit je beter worden. Maar ja, jong putje. Ja. Il y a une anse, une tame susceptible, la meus bekleva bar i zrouk forest. Ah ja. Zrouk Ah, bah, ja, ja. Oh là là, ah, Quelqu'un ja, qui est susceptible quoi. Jong- jong- Se vexe jong- facilement. Comment on dit ça en breton déjà? J'ai entendu beaucoup. ja, ja. Oui, je parle convoiteur. Ja, ja, une vex founon. Ja, mais vexé, c'est un mot français. Oui, c'est français. C'est pas ça. Jong zrouk, ja. Aan de, Ja, aan de de kals, quoi. Ja, de meraveton. Oui, je parle oui, je parle convoiteur. Aan de kals. La cause. René Racos avait pas Avait pas avait caladro. pas caladro. Avait pas Aan de caladro. kals avait pas caladro. Ja. Attends, oui, convoiteur. Allez, go bien. Kaz, Ja, dat is Cause, c'est cause. Se vexer. Il y a, il y a une fâche forest, quoi. Forest. Alors, quand ça avait pas ma De fâche, alors quand meraveton, ça, quoi. De il y a meraveton. diol petra l'oredon, quoi. Ja, goeie vertel. Ja, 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 quel ma oui, chepta, il y a un facho de Amosin. Ah, quand ça, il y a Il est très il y a susceptible. il y a Vous allez une fâche moussa in da chap. Ah, il est parti. Il n'a pas fâché mais la chape Dus we gaan het eigenlijk weer met dat meteen noir mee. Ah, ja. No. Dat zijn je dan. Avec mille di moustache, di ou moustache. Ja. En die hebben de 2 uur avec la boule à Die moet er noir nooit aan Nee, noir, non, c'est la boule. أنا لا كنت ونص تاع. Ah, tu viens le boule, tu viens أنا لا كنت ونص تاع. Ah, il y a, enfin, une bouteille noire à une an, sous l'arrêton, ah, tu tu la bourre. Ja, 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 ja. En dan zei je al over Amioa. Ah oui, la naro Fanny bleu. Ben, c'est comme ça qu'on arrive. Fanny bleu. Alors, Fanny bleu, c'est un coutin. Dat is ook een we elkaar dan genomen. Ah, banane. Ik heb kwa idee dat je Dat is een nog. boys, een beetje nog, hè. Je pas de one zo. Banane. Plevenir vin de club de avec une escargot quoi. Une larve enfin un attaque Thérèse Herbert Veluen Pokek. Ah bah ja. Thérèse erbij? We Pokek, maar ja, we zijn bijna die gang, ja. Ja, bij ja. Ja, Ja. Maar in escargot zo maar zo. Ja. Je minerie sont daar in terug. Ja, ja, ja. Maar Maar tegen Arigang? Pokek. Pokek bij ja. Pokek, Pok bij mijn Pok Arigang. Ja, maar Pok Arigang? Pok, ça veut dire un chapeau. Pok zo idee. Sa maison, sa maison. Idee, oui, mais il dit pok au lieu de dire la maison, idee. Ja, ja, ja. Il est là, idee, on leur dit pok. Ja, maar pok, pok, maar maar pok Arno. Ja, maar pok Arno, ja. En die mapa. Ja, ja. En die nee, pok Arno. Arno, je nu je. Il l'a revu. Ja, maar ik wil Ah ben, il veut le Bernadette. Ja. Verwennen, ja, les escargots. Les escargots, je Verwennen, veux non? Il veut le Ah, il Ja, ja, die Pok, ja, maar ja, een Ah, ja, ja, escargot. ja, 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 een escargot. Ah, ja, die curry. Ja, ja, maar... Een escargot zit wel wennen. Ja, ja, ja. Bien sûr, ma ville Ah, ja. Zo Ah, in ben, de ja, hebben. parce qu'escargot, Ja. c'est le nom français. Ja, precies. Alors, quel est le nom en breton? C'est ça, Ah, alors. maar ja, maar... c'est ça, peut-être. C'est ça, c'est peut-être ça. Faut que je demande ça à Christian. Mais tu peux m'y dire attends jamais. Oh, Tu Joe, veux la, Alain, Enfin. Marabert, Ja. Oh, ja, maar... Wil je Mulwet, nee, escargot quoi. Escargot. Non, die anders weer al op. Harry, Rippernet, ja, maar we hebben met Ah, Ja, ja. Eh ben dan. Dat ja. Pok, Escargot Bourgogne. Pok, a betra el boul a ur pok, Tisteen. Tisteen. Tisteen, Pok tisteen. Ja, Ja. ja, ja. Ur pearl, tisteen. Ja. Ur pearl, nee, ur pok. Pok tisteen. Pok tisteen, Lorem, nee. Ja. Nee, pe- Daar weet die vis. Maar pok kenau. Pok kunnen. Kenau ja. Pearl. Ja. Pearl tisteen, dat goes met zijn putje aan hem. Ah, je meet pok, Lorem, Ja, maar pok is Ah ja, maar nou ik dus petjeu, hè. Nee. Avec la rue Pok qui sort. Nee, Daar weet die Donc, vis. le machin, c'est pok. Pok en gal, mien. Une poque. Ja. Ja. Alors, la coupe du maçon, c'est une poque, oui, c'est vrai. Parce que dans la chanson, on dit la bogue. Bah oui. A bezo ur pok ben vid ar rouren peve ple bennak. Ah, ja. Ah ja, peut-être Pok, net. Pok, Ah, ja, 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 ja. We hebben daar gloren naar nog, hij zegt. Faut je parler met le pok. Nou, maar maar la bij jou wij indro. Die is aan, bedankt met de IC quoi. Die lekker la goede. De Chedjel avait une avait fleur de lys. De Chedjel avait une fleur de lys. Le zeven sans Joseph, on est un duel Ah, dat weet je. Ja. Petra eo le zeun Saint-Joseph. Fleur de lys quoi. Des lys, des Il lys. a qu'à il a goûté moi ça. Ah ben, puis il trop ben il il a qu'il le zeven C'est Saint-Joseph? C'est pas Saint-Marie? Non, le Le zeven lys, c'est Saint-Joseph. Saint-Joseph? Ben, alors, c'est loin. Ben, moi, j'ai toujours cru que le Oh, lys, dans c'était le la fleur de la Vierge. Il a qu'à Joseph, il a La goûté. quiche Lys, c'est la La weer een trop maar putje die dat lijkt. Wie la kai le zeven ons aan de nos. Die aan een putje zat die weer. We met de terug. Maar ja, we hebben een champion die la kan barbelé, maar ça fait putje gever met ram. Eh ben, we hebben zari wij die romune de de nos, maar la kai ta maar dan moest me vrienden dan gezien. Die la La pureté de la Vierge. Maar je zegt toch. Je me dis, je l'ai déjà Mariée quand elle se marie dans le temps. Le zeven Saint-Joseph, Eh ben, ben, on est le zeven Saint-Joseph, on est Mais mis à bien. We zijn ook het Jean Mais quand il bordeniente, lui. Oh, je me Ja, Mais mais oui, un petit fleur de lys. Fleur de lys. Ja, ou des. Fleur de lys, galette, mais il peut tomber. Fleur de lys, mais le zeven Saint-Joseph, ja. Oui, een petit Fleur de lys. Ja, Puis de Chanel. Enfin, zo kunnen zijn, ja. Ja, ja, ja. C'est la pureté de En ze meer terug maar weer juist en met los dan. Fleur de lys, le zeven Saint-Joseph, la Ja? Ja, c'est vrai. Ja, plazoré. Ah ja, Ah non! Die lekker waarin, Non, mais Ah ja, maar was gaan non, c'est la Kasi pour les oreilles. Ah ja, mais pas. Ah non. Ah bah oui, mais de Chounia, il y a Ja, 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 mais C'est ça pour les c'est oreilles. On mettait ça dans les oreilles. Oh non, pas ça, pas ça. Ah, c'est lui qui fait tac tac. Le zeven Saint-Joseph de Fayenne uit met je C'est des lys. Ja. C'est du lys, des fleurs de lys. Blanche. Tu connais la fleur de lys quand même? Oui, Eh ben, c'est- moi je Oui, mais m'amusais à non, non, faire l'autre, ça. Et des boules Oui. qu'on pète. Ah Oui, Eh ben, on ah, met ja, ça ja. quand Ah, tu les avais bermudes. quand tu n'entends ah ben non. Le Les bermudes, c'est des fleurs. Le noir, le noir. Et on mettait dans les toitures. Oui. Oui, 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 oui. sur les murs. J'en ai dans, il y en a chez moi. On mettait du corselet. Oui, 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 c'est ben ça, j'en ai ouais. chez moi. Et quand on avait, par exemple, dans le temps, si on avait une oreille qui marchait pas Ah, bien, ja, on claquait le truc comme ça dans l'oreille et ça entendait mieux. Si, Oui, mais- ah, si, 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 c'est bon pour les oreilles, le jus qu'il y a dedans. Oui. Saint-Joseph, il mène les pousse à. Ah ben, C'est des il lys, il y en a partout. Ja, nee, nee, nee. J'adragnais, bien. Mais pas une nature. Ah si, il y en a, si dans les, si dans les Oh, marais. pas. Si, il y en a, Oh non, il y en a eu. pas la vraie, pas le, la vraie De lys. chimie mais mais Non, non. Sì, c'è de me bezoeken in die Mais il y en a partout. Me gemeer Ja, nee, nee. La Ja, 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 ja. Boket quoi. Fayeneu, Fayeneu, ja. Ja. Maar ja, weet Ah, Fayeneu. Je la Hag hag ur boked, ja, met Fayeneu, hag ur boked, ja. Boket. Ja, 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 ja. Mi mer we we met die ri tamaj die droa C'est le pétale qu'on met dans le Ah, vin. yeah. C'est pas les feuilles, c'est le pétale. Oh, Et je suis étonnée qu'on appelle ça en breton. Ah, le non, zeuen. mais Attends, oui, Merci, oui, mais je suis étonnée qu'on appelle le zeuen sans Joseph, Ah oui. parce que la fleur de lys, c'est la pureté de la Vierge. Et Ah ça a bah. toujours, toujours été. Bah oui. Ah bah, Du temps des, Ah du temps du Premier Testament. Mais si tu veux. mais mi dalbia que qu'on Bah, les anciens disaient, Ah, je suis bien Ben, Saint Joseph, c'était le mari de la Vierge aussi. Bah, ja, bah, bah, je le vois. Il a pris sa pureté aussi. Ja, bah, voilà. Bah oui. Mais non, mais c'est venu du Saint-Esprit. Ah C'est oui, mais on ne pareil. sait pas, personne n'est venu voir. Les mariées, quand elles, les jeunes filles, quand elles se mariaient, c'était. Elles avaient la fleur de lys, Bah c'était la pureté. Bah, c'était peut-être pas toujours pur, mais ça. Non, mais c'était ça. Et, La blanche. et du temps Si, de de l'Ancien notre- de notre Testament, la époque, fleur de de lys, notre époque. c'est considéré comme la pureté de la Vierge. C'est pour ça que je trouve drôle Ah bah que... mais Oui, mais ben oui, Bah, c'est c'est- parce qu'il a un rapport, c'est le Ce mari sont de la nos, Vierge. nos ancêtres qui ont donné ce nom. Sans doute. Bah oui. Ben oui, puis c'est le mari de la Vierge. Ah oui, oui. Ah, moi, j'ai jamais entendu parler que c'était le. Ah, bah, Fleur Saint-Joseph, si quand même. bah, Oh là là. la première- Pero había Il y a Ja. fleur. Vous Non, oubliez moi, pas j'étais la en français, moi, reforme. je faisais des fleurs de lys. Dans les, je savais qu'on mettait ça. Les fleurs de lys, d'accord. Et ça guérit bien les... Ah ouais. mi dalbia que Quand je coupe, Oui, on attend. Sans Joseph, Même un oui, mal. Ja, Un mal, un mal de quelconque, Jésus. hein. Oui, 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 mais même J'avais sans, aussi sans coupé, moi, mettre de la mais fleur de lys. Ja, zo planten ran mais que que pliuir. Zo marsin enfin le zeuen un tromberga marsin ou un intronvaria marsin. Ah, l'intronvaria. Mais que le zeuen intronvaria, oui, C'est peut-être la même chose, peut-être. Oh, regarde, je Oui, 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 c'est le zeuen intronvaria. Mais que qu'on est le zeuen intronvaria. Vrij chez les avines contre le bison. Ja. Ah, ja. En nu chez le vrij. Oh ja. Ja. Ah, bah, ja. Maar Mais on y a mais droit. wat terug, die Bon. hebben ze de bison. Et c'est quoi ça Bezo, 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 allez. Oh là là, ça pique. C'est une Ça plante qui pique. pique, Oui. Oui, Qui a qui une a des feuilles larges. large, Oui, puis large, piquant. mouchetée, piquant, Eh, mais mouchetée vert et blanc. Ah oui. Kerambar là-bas. Parce que je Ouais, parle il y a- il y aura ça qui est tout feu. hein. Il est ma roncourt vraiment. Che ne al simplignala volia lì a scimere A een ze. Oh. Ciao, a een kertje Ja, mais mais pas mais les en face de Garambourg. Ah ja, ja. bezo. Oh là là là. Mais ja, Ah ben quand il veut passer après ça, Vera Landré, ben il y a un bout historien que gendarmerie il matin, juste les bouquets avec moi ça. M'a dit oh ville, eh ben m'a dit qu'à ce là, ben il y a ben venant après le téléphone de gendarmerie, il y en a une amende. Des quoi? Avec les chardons? Non, c'est pas. Non, Il y c'est avait pas les vrai. prison, il y a. Prison, ouais. Contre Ah, le c'est bison. ça, parce que. Ah, il y a Dans du lait. Oui, dans Ja, du ja, lait, ja, mais ja, ja. Avec des sacs de pain. Ah ben, contre un prison, on est emprisonné de l'ombre, eh ben, verwe entre l'air, avec Ja, ça. ja, ja, mais premier jour, mais Ja, d'abord. boquet, betaneu. Ja. Ja, dat is taraneu. Ah ben, je mettais ça dessus, hein, ça me soulageait. Hein. Ah oui, je faisais bouillir dans du Ja, ja, lait, ja, puis ja. je mettais Mais aber ze weer moet Si vous voulez avoir de la graine, Ah, c'est une Oh non, tara. vous avez graine, je vous Mais en le- longtemps dans mon jardin. Vers Kerguen aussi, Pour voir dans, ce que c'est. dans, dans le champ, un machin. Mais- Alcine Pugnan, Ja, au bord de la route. Ja, mais foca la vraiment. Ah, dans la No, partir que no Ja, ja. J'irai voir chez toi. À côté, Mais à côté de. ma partie en Noville, eh ben venant téléphone de gendarmerie, il y en a Et où Ah, c'est mais qu'il y en a plein là tu dis Ici, en fait, Carambourg. Moi, je sais bien. Azan teus plié une tire avec un bouton neuf sous taradeu. Ah ben, Des tartes. Oh, Non, Bouton de fièvre. Non, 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 Bouton non. de fièvre. Ja, mais beso avait betaneu, oui, bassardé, Des dards. contre un prison, oui, vers l'air, à Winivé. Ja, mais Ja. Même le change vraiment, l'on est doué contre un prison. Bon, ben, lui, lui, rédé, tout ça, bon, ben, Les médicaments, oui. La feuille de Mais riglos, on ça, bon, ben, ben, jeûner, hein. Eh ben, puis je me y 23 ans, je me suis conseillé de ça. Je me suis mis compter de cercle de Ah, ja. Je maar we Jean Matelin Bonfoyen. On met Bernadette. Et c'est où c'est que tu dis à côté du moulin de Carambourg? Mais Vieux. We hebben twee terrein de we voetballen. Ja. Bon, bah, we zijn hier naar Azië, we hebben spelen hier waar we metterie Il y a de châteaux. Ja. Azië. Bon, hier hoor, puis je mets là là là. Mais Mais à qui c'est? C'est un pré, ça? Poi il y a une assemblée pour besoin de dribbler sur une taille Mais c'est pas Geoffrey qui est dans ce terrain-là? Ah, pas de temps, disons. Oui, mais qui c'est qui travaille Ben, sur al ce simpli terrain-là? alla buoni per permetto. Ja, ja. Ah, prima se vuoi Celui aprire qui da fait le bavo. coin juste Oh là là avant là, avant là, l'autoroute, avant. là. Je regarderai. Ja, maar Maar we jij- zullen met wie een Ah, nee, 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 dat is ook contrapuito. En tussen ze door, ze cassette. Heb je de shop? Ah ja, ze denken dat ze negra. Allez, ça, we hebben ook het. En tussen ze in tamashin el ma de kolmo miem. We hebben de tasha braza. Allez, ça reza dat is waar een ben. Rulia zo mo mais la la que j'ai là. Mais à contre ça, ja, maladon, maladon ze rijn, ja. C'est le chardon de pareil. Ah ben chardon reza maar geen quoi. Maar ja, chardon. ja. Chardon quoi. Hebben ze deux soorten chardon? Ja. Ja, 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 ja. Dus er is een gourmet, Ja. een red, dus een grand. Ja, nee, Mais chardon, non, c'est pas la, De la prison. Dus ze- dus ze komt er Oh, chardon, Non, tjena. C'est pas la même. Ja, maar, ja, maar, ja, Non, maar. mais ça ressemble. Mireille. Ça ressemble.